Bonjour à toutes, bonjour à tous, c'est Charlie pour la lecture de Charlie. Et cette semaine, on va pas continuer sur un livre de Castaneda. Il y a quand même déjà pas mal d'infos autour du point d'assemblage, autour de l'implacabilité, etc., etc. Alors on pourrait continuer avec tout un pan sur justement comment s'attaquer à sa suffisance, comment on brise le miroir de l'autocontemplation, mais j'avais envie de faire un break, une petite pause. J'avais envie de poésie. Parce que on n'a jamais eu autant besoin de poésie, je crois, qu'à notre époque, et pourtant, on n'a jamais eu aussi peu de poésie qu'à notre époque. On vit dans un monde de plus en plus défini, localisé. Tout est vu, détaillé, analysé. Les choses sont ce qu'elles sont. La science règne et on veut démasquer l'illusion pour avoir la vérité et on a un petit peu tendance à se couper du mystère. Je crois que plus que jamais on a besoin de spiritualité. Pour moi, la spiritualité, c'est ce qui donne du souffle aux choses, ce qui donne une dimension, ce qui permet que votre petit cercle en papier, vous soufflez dessus et vous avez une boule. C'est ce qui va nous donner une dimension supérieure, nous mettre en volume en fait. Je suis tombée sur cette citation de Mahmoud Darwish qui dit « Sans doute avons-nous besoin aujourd'hui de la poésie, plus que jamais, afin de recouvrer notre sensibilité et notre conscience de notre humanité menacée et de notre capacité à poursuivre l'un des plus beaux rêves de l'humanité, celui de la liberté, celui de la prise du réel à bras-le-corps, de l'ouverture au monde partagé et de la quête de l'essence. » Et si, au lieu de chercher du sens à tout prix, en faisant tout tomber dans la rationalisation et en enlevant toute magie, parce que les monstres ça n'existe pas, que les étoiles sont mortes depuis longtemps au moment où on les regarde et que tout est démontré, analysé, décortiqué, et si on partait plutôt à la quête de l'essence, et pourquoi on ne pourrait pas faire cohabiter et coexister tout ça? Si je dis pas de bêtises, tous les scientifiques, les grands chercheurs, je pense à Einstein notamment, mais tous les astrophysiciens, à un moment donné, face à l'immensité à laquelle ils sont confrontés, se retrouvent face à la question de Dieu et, au-delà de Dieu, appelons-le comme on veut, mais du mystère en fait. Parce qu'on cherche une réponse à pourquoi, comment ça se fait, comment, pourquoi. Et si la réponse était simplement parce que, si la réponse était simplement multiple. William Shakespeare dit « La poésie est cette musique que tout homme porte en soi. » Alors aujourd'hui, j'ai envie de vous embarquer pour un voyage. D'ailleurs, en parlant des livres de Castaneda, très souvent,
il y a des passages où justement Castaneda rappelle que Don Juan aimait lire de la poésie. Il faisait lire à la femme nagual, à Carol Tix et à Castaneda des poèmes, parce qu'il leur disait, le poète en fait pressent. Alors, il n'a pas la discipline de l'homme de connaissance qui voit, mais il pressent, il a accès aux sentiments. Alors j'espère qu'avec ce petit podcast aujourd'hui, je vais vous faire voyager et accéder aux sentiments, à la dimension cachée des choses. Ivan Tourguenieff, une dernière citation dit « C'est cela la vraie beauté de la poésie. Au lieu de parler de ce qui est, elle chante quelque chose qui est infiniment plus élevé que la réalité et qui pourtant lui ressemble davantage. » La poésie est une forme de révolution dans un monde où tout est démontré, certifié, défini. La poésie, c'est pas seulement faire des vers, des proses, faire rimer des choses. La poésie, c'est mettre de l'infini dans chaque chose que l'on fait. C'est arriver à faire tenir l'infini dans le fini. Jules Barbet d'Aurevilly dit « Dans toute poésie, il y a une lutte secrète entre l'infini du sentiment et le fini de la langue dans laquelle cet infini se renferme sans se limiter. Et si nous faisions de nos vies de la poésie vivante ?» Oh, tiens, ça me rappelle Jodorowsky. La poésie vivante et appliquée. Si l'on s'efforçait dans nos vies de faire tenir l'infini dans ce fini qu'est notre incarnation et qui pourtant contient l'infini. J'ai choisi de vous emmener vous balader dans le monde de Rimbaud, Arthur Rimbaud. Sensation. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux comme avec une femme. Rêve pour l'hiver. L'hiver, nous irons dans un petit wagon rose avec des coussins bleus. Nous serons bien. Un nid de baisers fous repose dans chaque coin moelleux. Tu fermeras l'œil pour ne point voir par la glace grimacer les ombres des soirs, ces monstruosités hargneuses, populaces de démons noirs et de loups noirs. Puis tu te sentiras la joue égratignée. Un petit baiser, comme une folle araignée, te courra par le cou et tu me diras « Cherche !» en inclinant la tête. Et nous prendrons du temps à trouver cette bête qui voyage beaucoup. Première soirée. Elle était fort déshabillée et de grands arbres indiscrets aux vitres jetaient leurs feuillets malinement, tout près. Assise sur ma grande chaise, mi-nue, elle joignait les mains. Sur le plancher frissonnait d'aise ses petits pieds si fins. Je regardais couleur de cire, un petit rayon buissonnier
papillonner dans son sourire, et sur son sein, mouche au rosier. Je baisais ses fines chevilles. Elle eut un doux rire brutal qui s'égrenait en claires trilles, un joli rire de cristal. Les petits pieds sous la chemise se sauvèrent. « Veux-tu finir ?» La première audace permise, le rire feignait de punir. Pauvré palpitant sous ma lèvre, je baisais doucement ses yeux. Elle jeta sa tête mièvre en arrière. « Oh, c'est encore mieux. Monsieur, j'ai 2 mots à te dire. » Je lui jetai le reste au sein dans un baiser qui la fit rire d'un bon rire qui voulait bien. Elle était fort déshabillée, et de grands arbres indiscrets aux vitres jetaient leurs feuillets malinement, tout près, tout près. Les effarés. Noirs dans la neige et dans la brume, aux grands soupirails qui s'allument, leurs culs en rond, à genoux, 5 petits, misères, regardent le boulanger faire le lourd pain blond. Ils voient le fort bras blanc qui tourne la pâte grise et qui l'enfourne dans un trou clair. Ils écoutent le bon pain cuire. Le boulanger au gras sourire grogne un vieil air. Ils sont blottis, pas un ne bouge, au souffle du soupirail rouge, chaud comme un sein. Quand pour quelque médianoche, façonné comme une brioche, on sort le pain, quand, sous les poutres enfumées, chantent les croûtes parfumées et les grillons, que ce trou chaud souffle la vie, ils ont leur âme si ravie sous leur haillon. Ils se ressentent si bien vivre, les pauvres Jésus pleins de givre, qu'ils sont là, tous, collant leurs petits museaux roses au treillage, grognant des choses entre les trous, tout bêtes, faisant leurs prières, et repliés vers ces lumières du ciel rouvert, si fort qu'ils crèvent leurs culottes et que leurs chemises tremblotent au vent d'hiver. Le mal. Tandis que les crachats rouges de la mitraille sifflent tout le jour par l'infini ciel bleu, qu'écarlates ouverts, près du roi qui les raille, croulent les bataillons en masse dans le feu, tandis qu'une folie épouvantable broie et fait de 100 milliers d'hommes un tas fumant, pauvres morts, dans l'été, dans l'herbe, dans ta joie, nature, ô toi, qui fit ces hommes saintement. Il est un Dieu qui rit aux nappes damassées des autels, à l'encens, aux grands calices d'or, qui dans le bercement des hosannas s'endort et se réveille quand des mères, ramassées dans l'angoisse et pleurant sous leurs vieux bonnets noirs, lui donnent un gros sou lié dans leur mouchoir. Le dormeur du Val. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière, lui, c'est un petit Val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu, dort. Il est étendu dans l'herbe, sous la nue, pâle dans son lit vert où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort. Souriant comme sourirait un enfant malade, il fait un somme. Nature, berce-le chaudement, il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine, et il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine, tranquille. Il a 2 trous rouges au côté droit.
Encore tout enfant, j'admirais le forçat intraitable sur qui se referme toujours le bagne. Je visitais les auberges et les garnis qu'il aurait sacrés par son séjour. Je voyais, avec son idée, le ciel bleu et le travail fleuri de la campagne. Je flairais sa fatalité dans les villes. Il avait plus de force qu'un saint, plus de bon sens qu'un voyageur, et lui seul, pour témoin de sa gloire et de sa raison. Sur les routes, par des nuits d'hiver, sans gîte, sans habit, sans pain, une voix étreignait mon cœur gelé. Faiblesse ou force? Te voilà, c'est la force. Tu ne sais ni où tu vas, ni pourquoi tu vas. Entre partout, réponds à tout. On ne te tuera pas plus que si tu étais cadavre. Au matin, j'avais le regard si perdu et la contenance si morte que ceux que j'ai rencontrés ne m'ont peut-être pas vu. Dans les villes, la boue m'apparaissait soudainement rouge et noire, comme une glace quand la lampe circule dans la chambre voisine, comme un trésor dans la forêt. « Bonne chance !» criai-je, et je voyais une mer de flammes et de fumée au ciel, et à gauche, à droite, toutes les richesses flambant comme un milliard de tonnerres. Mais l'orgie et la camaraderie des femmes m'étaient interdites. Pas même un compagnon. Je me voyais devant une foule exaspérée, en face du peloton d'exécution, pleurant du malheur qu'il n'ait pu comprendre, et pardonnant, comme Jeanne d'Arc. Prêtre, professeur, maître, vous vous trompez en me livrant à la justice. Je n'ai jamais été de ce peuple-ci. Je n'ai jamais été chrétien. Je suis de la race qui chantait dans le supplice. Je ne comprends pas les lois. Je n'ai pas le sens moral. Je suis une brute. Vous vous trompez. Oui, j'ai les yeux fermés à votre lumière. Je suis une bête, un nègre. Mais je puis être sauvé. Vous êtes de faux nègres, vous, maniaques, féroces, avares, marchands. Tu es nègre, magistrat. Tu es nègre. Général, tu es nègre. Empereur, vieille démangeaison, tu es nègre. Tu as bu d'une liqueur non taxée, de la fabrique de Satan. Ce peuple est inspiré par la fièvre et le cancer. Infirmes et vieillards sont tellement respectables qu'ils demandent à être bouillis. Le plus malin est de quitter ce continent où la folie rôde pour pourvoir d'otages ces misérables. J'entre au vrai royaume des enfants de Tcham. Connais-je encore la nature? Me connais-je? Plus de mots. J'ensevelis les morts dans mon ventre. Cris, tambour, danse, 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 danse. Je ne vois même pas l'heure où, les blancs débarquant, je tomberai au néant. Faim, soif, cri, danse, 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 danse. Les blancs débarquent. Le canon. Il faut se soumettre au baptême, s'habiller, travailler. J'ai reçu au cœur le coup de grâce. Ah, je ne l'avais pas prévu. Je n'ai point fait le mal. Les jours vont m'être légers. Le repentir me sera épargné. Je n'aurai pas eu les tourments de l'âme presque morte au bien, où remonte la lumière sévère comme les cierges funéraires. Le sort du fils de famille, cercueil prématuré, couvert de limpides larmes. Sans doute, la débauche est bête, le vice est bête, il faut jeter la pourriture à l'écart. Mais l'horloge ne sera pas arrivée à ne plus sonner que l'heure de la pure douleur. Vais-je être enlevé comme un enfant, pour jouer au paradis dans l'oubli de tout le malheur? Vite! Est-il d'autre vie? Le sommeil dans la richesse est impossible. La richesse a toujours été bien publique. L'amour divin seul octroie les clés de la science. Je vois que la nature n'est qu'un spectacle de bonté. Adieu chimère, idéal, erreur. Le chant raisonnable des anges s'élève du navire sauveur. C'est l'amour divin
deux amours. Je puis mourir de l'amour terrestre, mourir de dévouement. J'ai laissé des âmes dont la peine s'accroîtra de mon départ. Vous me choisissez parmi les naufragés? Ceux qui restent sont-ils pas mes amis? Sauvez-les. La raison m'est née. Le monde est bon. Je bénirai la vie. J'aimerai mes frères. Ce ne sont plus des promesses d'enfance, ni l'espoir d'échapper à la vieillesse et à la mort. Dieu fait ma force, et je loue Dieu. Le cœur volé. Mon triste cœur bave à la poupe, mon cœur couvert de caporal. Ils y lancent des jets de soupe. Mon triste cœur bave à la poupe, sous les colibés de la troupe qui pousse un rire général. Mon triste cœur bave à la poupe, mon cœur couvert de caporal. Ityphalique et pioupiesque, leurs colibés l'ont dépravé. Au gouvernail on voit des fresques ityphaliques et pioupiesques. Ô flots, abracadabrantesques, prenez mon cœur, qu'il soit lavé. Ityphaliques et pioupiesques, leurs colibés l'ont dépravé. Quand ils auront tari leur chic, comment agir, ô cœur volé? Ce seront des hoquets bachiques quand ils auront tari leur chic. J'aurai des sursauts stomachiques. Moi, si mon cœur est ravalé, quand ils auront tari leur chic, comment agir, ô cœur volé? Arthur Rimbaud. J'espère que le voyage vous a plu, mais surtout, que ces mots vous touchent ou pas, trouvons chacun la poésie dans nos vies, en faisant la vaisselle, en faisant le ménage, en conduisant sa voiture, en travaillant, en passant le balai. Je parle beaucoup de ménage, je sais que je dois avoir le ménage à faire. En mangeant, en regardant un film, en faisant l'amour, en faisant n'importe quoi. Trouvons la poésie dans chaque seconde, chaque parcelle de vie qui nous anime. À très bientôt sur projet-lapasserelle.com.